Pwy sy'n dŵad dros y bryn yn ddistaw bach? Ei farf yn llais a'i wallt yn wyn a rhywbeth yn ei sach. Ho, ho, ho! A phwy sy'n eistedd ar y to, a bwys y simne fawr? Siôn Corn, helo, helo, tir yma, tir lawr. Eira ydym ni yn disgyn ar bob tŷ, yn troi a throi a throi a throi. Ble eira ydym ni? Ho, ho, ho! Pwy sy'n dŵad dros y bryn yn ddistaw bach? Ei farf yn llais a'i wallt yn wyn a rhywbeth yn ei sach. Ho, ho, ho! A phwy sy'n eistedd ar y to, ar bwys y simne fawr? Siôn Corn, helo, helo, tir yma, tir lawr.
troi a throi a throi a throi. Ble eira ydyn ni? Ho, ho, ho! Pwy sy'n dŵad dros y bryn yn ddistaw, ddistaw bach? Ei farf yn llais a'i wallt yn wyn a rhywbeth yn ei sach. Ho, ho, ho! A phwy sy'n eistedd ar y to, ar bwys y simne fawr? Sion Cor, helo, helo. Tir yma, tir lawr. Eira ydyn ni, yn disgyn ar bob tŷ, yn troi a throi a throi a throi. Ble eira ydyn ni?
Bye.